Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Bagi pihak IB Johor Sabah, kami mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin kerana dapat bersama-sama kami dalam pagi ini dalam sesi santai sembang Aidilfitri. Jadi untuk pengunduran Datuk, pada pagi ini kita akan membicarakan secara santai tentang tema Hari Guru kita pada tahun 2025, iaitu Guru Pemacu Reformasi Pendidikan. Jadi untuk Bunda Datuk, secara singkat selalu saya terangkan tentang reformasi ini, pendidikan ini. Jadi tujuan utama reformasi pendidikan ini tidak bukan untuk meningkatkan kualiti pendidikan secara keseluruhannya. Jadi untuk itu Datuk, saya nak minta pandangan Datuk berkaitan tema Hari Guru kita pada tahun ini, iaitu Guru Pemacu Reformasi Pendidikan. Bagaimana Datuk melihat iaitu guru dapat memainkan peran penting dalam memacu reformasi pendidikan? Silakan Datuk. Soalan itu menarik, no. Ah, Saya bila diberitahu tentang tajuk guru sebagai pemacu reformasi pendidikan, saya untuk faham maksudnya, untuk faham. Jadi kita reversekan soalan supaya kita boleh kita faham dengan baik, terutama dalam zaman sekarang. Bila kita bincang tentang zaman digital, bila disebut zaman digital ini, orang selalu bincang bagaimana artificial intelligence, AI itu, ya, kecerdasan buatan itu mempengaruhi cukup besar kepada pendidikan. Jadi kalau kita reverse soalan, bolehkah AI itu melakukan reformasi pendidikan? Kan jadi kalau kita tanya begitu, dia menyebabkan kita, ya, kalau demikian hebatlah AI itu, boleh buat semua benda dan sebagainya. Jadi kita bagi AI dalam buat reformasi pendidikan, tidak payah cikgu. Tapi kenapa tajuk itu diangkat oleh Kementerian Pendidikan? Guru pemacu itu. Guru pemacu. Kalau guru pemacu reformasi pendidikan, tidak bolehkah AI jadi pemacu reformasi pendidikan? AI itu sehingga Datuk mesin. Sebab mesin dia tidak ada jiwa, tiada perasaan Datuk. Jadi maknanya ada yang istimewa kepada guru tu, yang sebab menjadikan dia sebagai pemacu reformasi pendidikan, kan? Ya. Jadi kalau begitu, kalau kita tengok sekarang ni dalam zaman digital ini, boleh dikatakan banyak kerja-kerja rutin yang guru buat itu boleh dilakukan oleh AI. Tetapi akhirnya kita mengambil kesimpulan, Kementerian Pendidikan Malaysia itu mengambil kesimpulan bahawa AI itu macam mana hebat pun dia adalah tun alat. Ya. Jadi bila dia alat, mau tidak mau, kita kena akui bahawa pendidikan itu lebih daripada sekadar membuat kerja-kerja rutin. Jadi pendidikan itu dia, pada saya lah, dia, aku kata orang tu, dia melibatkan manusia, membangunkan manusia. Jadi bila membangunkan manusia itu, dia tidak sekadar berbincang soal logical thinking, logik kognitif dan sebagainya, kan? Ya. Dia kena melihat anak murid itu sebagai satu entiti manusia yang komplit dengan berbagai potensi yang sebahagiannya tidak boleh diambil alih oleh komputer ataupun oleh AI dan sebagainya. Sebab itu, mau tidak mau kita kena terima hakikat bahawa AI tidak boleh sebagai pemacu reformasi pendidikan. Dia mesti guru sebagai pemacu reformasi pendidikan. Dan yang itu saya lihat, maknanya kita kena melihat balik peranan guru itu sebagai pemacu. Saya ambil dua perspektif. Ya, ya Datuk. Saya lebih faham. Satu, kalau kita lihat reformasi ini, dia maknanya dia menyeluruh. Kita reform, maknanya ada sesuatu yang baru. Ya, kalau kita kadang-kadang framework cara berfikir kita berbeza tentang pendidikan itu. Cara kita melihat anak murid kita kena beza. Kita akan boleh di situ kemudian. Tapi saya lihat dua benda dari segi peranan sebagai pemacu pendidikan ini.
kerana dia melibatkan anak murid kita. Dalam zaman sekarang ni ada dua peranan besar yang saya rasa perlu diambil berat. Secara umumnya itu saya perlu perhatian. Satu yang disebut peranan sebagai pemacur reformasi pendidikan ialah guru itu dalam zaman digital yang ada sekarang. Cara dia berhadapan dengan ini, dia mesti banyak berbentuk facilitate. Pemudah cara lah. Pemudah cara Ya, pembelajaran. pemudah cara. Facilitate pembelajaran. Yang itu sudah banyak dibantu oleh AI dan oleh teknologi yang sekarang kita facilitate. Sebab itu guru dia facilitate pembelajaran murid juga. Tetapi terima kasih. Ada satu lagi yang hari ini yang berterusan, yang tidak boleh diambil oleh peranan kedua. Yang ini yang saya rasa perhatian saya setakat inilah yang sudah mula dilupakan. Yang pertama tu guru cakap merubah dia punya cara dia sebagai ejen perubahan, pemacu. Itu bila dia merubah dia punya kaedah pengajaran itu dengan dia menjadi fasilitator yang cepat dia ubah. Tetapi ada satu peranan yang hampir dilupakan oleh guru. Yang ini yang saya nak insist, baru dia boleh dianggap sebagai pemacu. Ya. Itu peranan sebagai pembimbing, sebagai mentor, sebagai teladan. Jadi bila kita sebut dia sebagai mentor, sebagai pembimbing, sebagai teladan, yang ini dia bukan menyentuh soal-soal rutin dari segi logical thinking saja, tetapi dari segi akhlak. Sebab itu bila yang berhormat menteri bincang soal character building, dalam character building ni pembinaan karakter, dia bukan setakat fasilitator, tapi dia adalah mentor. Sebenarnya guru ni adalah mentor kepada anak murid dia. Mentor dari segi apa? Bukan saja dari segi proses pembelajaran, dia mentor kepada akhlaknya. Sebab itu saya perhatikan kebelakang ini guru sudah mula tidak menganggap dia mentor kepada anak murid. Dan saya rasa ini satu pendekatan yang saya rasa perlu kita lakukan. Bila dia jadi mentor, jadi maknanya dia mesti jadi teladan dari segi akhlaknya, dan juga dia mesti membimbing maknanya dia mesti insist kamu mesti begini. Jadi pada segi pembinaan watak. Itu. Jadi bila kita jadikan dia sebagai pemacu reformasi, bukan saja soal-soal yang berkaitan dengan ilmu pengetahuan, tetapi juga tentang karakter akhlak. Saya tertarik dengan apa yang Datuk perkatakan tadi, iaitu dua peranan, iaitu facilitate dengan pembimbing. Jadi kalau kita tengok sendiri ya, kalau dulu kita bercerita tentang pengajaran dan pembelajaran Datuk, tapi sekarang ni dia telah ubah kepada PDPC, pembelajaran dan pemudah cara. Maknanya di sini murid itu belajar dan guru itu sepatutnya sebagai pemudah cara. Dan saya lihat memang apa yang diperkatakan oleh Datuk itu memang kenalah. Yang kedua pula Datuk cerita tentang peranan pembimbing. Jadi peranan pembimbing kalau kita tengok dalam 7 teras KPM itu, yang kedua itu bercerita tentang karamah insaniah. Karamah insaniah itu Datuk bercerita tentang adab, akhlak dan juga integriti itu sendiri. Jadi apa yang Datuk perkatakan tadi memang tepatlah bagi pandangan saya. Jadi kalau tengok Datuk sekarang ni, apabila Datuk bercerita tadi, kenapa AI itu tidak boleh jadi pemacu reformasi pendidikan? Kerana seperti yang saya katakan tadi, AI itu tidak ada jiwa, tidak ada perasaan berbanding guru itu sendiri. Tapi untuk membentuk jiwa dan perasaan, guru itu perlulah menerapkan, menonjolkan sifat-sifat orang kata sebagai pembimbing. Dalam pembimbing itu sendiri dia perlu punya adab dan akhlak. Begitu kan Datuk? Okay. Jadi untuk itu Datuk, jadi kalau Datuk melihat sekarang senario sistem pendidikan negara kita itu sendiri, tentunya berbagai cabaran dan halangan lah. Jadi mungkin Datuk boleh kupas sedikit
apakah isu dan cabaran utama yang dihadapi guru dalam memacu reformasi pendidikan? Silakan Datuk. Boleh disebut pemacu reformasi. Dia berkaitan dengan Perubahan, ya. Berdasarkan pengalaman saya, perubahan ini kita boleh lihat dari dua perspektif. Satu yang kita panggil perubahan yang merupakan structural change. Seperti merusak aliran struktur. Itu satu lagi yang saya panggil cultural change, perubahan budaya. Cabaran besar kepada guru untuk menjadi pemacu kepada reformasi pendidikan, dia akan berhadapan dengan dipanggil cabaran sistemik dari segi cultural. Yang ini tidak sebab dari segi struktural itu kita mudah saja, bukan mudah dari segi melaksanakannya, tapi mudah kita berubah. Contohnya struktur kita ubah dari segi peranan dalam organisasi itu, dari segi bentuk kerjanya, skop kerja dan sebagainya, itu perubahan struktur itu kita berubah dan kita boleh laksanakan, dan itu clear cut. Tetapi bila sampai kepada sistemik, halangan budaya yang sistemik, dia mengambil masa. Sebab kita boleh ubah saja cara bekerjanya, tetapi dia punya keterikatan dengan amalan lamanya itu masih kuat. Kadang-kadang kita tidak sedar cara fikir kita itu sebenarnya tidak boleh diubah dengan tempo masa yang cepat. Saya tadi bincang dengan kawan saya dalam kereta. Saya beri contoh ya, di bidang sistemik dan cultural masalah. Kita manusia, kita bila kita belajar dalam proses belajar, yang ini penting dan kaitkan dengan proses belajar. Kalau kita mengambil pendekatan kognitif punya learning, kita belajar ini melalui apa yang dipanggil working memory dan juga long term memory. Bila kita belajar satu benda yang baru itu, kita akan activate kita punya working memory, ataupun ada orang sebut sebagai sistem pertama dan sistem kedua. Sistem pertama itu ialah segi pembelajaran melibatkan dipanggil working memory yang sementara saja. Tetapi yang kedua itu long term memory. So, jadi maknanya bila kita buat satu benda itu, dia banyak berpisah dalam apa kita panggil working memory. Jadi working memory dia cepat kita faham, cepat kita gunakan, tapi cepat kita lupa juga. Sebab itu kalau kita belajar bukannya mudah lupa. Jadi orang ceramah gini kan, dia faham. Selepas 1 jam 2 jam dia lupa. Dia. Kalau dia ada catatan dia boleh ingat. Itu dipanggil working memory. Okay. Jadi itu sebagai manusia, bagaimana kita boleh pastikan bahawa apa yang kita pelajari itu, yang kita faham itu boleh bertahan lama. Sebab itu kita mesti transfer dia kepada long term memory. So bagaimana kita transfer jadi long term memory? Kita transferkan dia dengan cara kita membuat usaha yang bersungguh-sungguh, effortful. Maknanya usaha yang bersungguh-sungguh mengulang-ulang benda yang sama sehingga dia menjadi pattern. Bila pattern itulah yang akan disimpan dalam long term memory. Okay. Ada kelebihannya, ada kekurangan. Sebab itu dalam working memory ini dia dipanggil fast thinking. Tetapi dalam long term memory ini dia dipanggil slow thinking. So apa kekuatan kalau kita punya ada long term memory yang baik? Kekuatannya ialah apabila kita berhadapan dengan suatu permasalahan, dengan satu senario yang baru, yang akan kita gunakan ialah kita punya long term memory itu. Cepat kita kita ambil pattern, kita sudah itu long term memory itu gitu. So, jadi long term memory inilah yang menyimpan kita punya apa? Kita punya pengetahuan kita, yang menyimpan kita punya
attitude kita, Ya. menyimpan nilai yang kita Ya. pegang dalam long term memory ini. Hmm. Sebab itu kita bila semakin dewasa, kita ada sudah kematangan. Nah, saya sebutkan ini kerana apa? Kerana bila ada satu perubahan yang baru, perubahan yang kita hadapi itu, kita akan nilai berdasarkan kita punya long term memory. Ya. Jadi untuk kita mengubah kita punya long term memory ini bukan mudah. Mana? Rasa dia ada sudah sebati dalam diri. Sudah sebati Iya, dalam diri. diri. Ya, ya, ya. Dan sebab itu dia mengambil, sebab itu dia tanya. Kalau kita buat perubahan sebagai Ya. orang pemacu, pasti dia akan tanya sampai orang itu paham satu hal. Ya. Okey? Dia paham apa yang kita mau buat ni, yang kita Betul. mau jalankan. Kemudian, tapi dia mau amalkan itu bukan mudah. Betul. Sebab dia dalam diri ini dia berhadapan dengan dengan dia punya long term memory Long term. pattern yang ini mengambil masa. So, jadi paham saja tidak semestinya orang itu boleh mengubah dia punya kaedah pengajaran, Betul. mengubah dia punya cara dia buat edukasi dan sebagainya. Dia memerlukan satu effort, usaha yang berterusan. So, cabaran besar yang disebut tadi Ya, adalah ya. salah satu yang penting ialah bagaimana kita berhadapan dengan sistemik, cabaran sistemik budaya. Budaya ini maknanya yang sudah melekat dalam long-term memory kita itu. So, jadi ini memerlukan kefahaman. Ya. Nah, kita nak ubah dia punya mindset itu. Datuk kan? Mindset dorang tu daripada tetap kepada yang berkembang. Macam jadi growth mindset. iya, growth mindset, betul-betul Datuk. Jadi itu antara isu lah. Jadi saya tertarik dengan Datuk tadi tentang long term memory. Long term memory, jadi kalau kita tengok sini macam guru-guru lama lah. Kalau guru baru ni memang mereka memang terdedah terkait dengan pendigitalan. Dasar pendigitalan itu sendiri. Kalau guru-guru lama ni memang sudah sebati dalam diri nak ubah tu. Take time, terutama guru-guru yang sudah mungkin 5 series ke atas, kadang-kadang macam itu yang berlaku kan, betul Datuk? Nak ubah tu. Jadi saya rasa apa yang dibuat oleh Kementerian Pendidikan itu khususnya sesuatu yang baik, yang mana di peringkat sekarang dunia ni ya, pasca normal itu sendiri, memang pendidikan itu tidak boleh lari. Ya, tidak boleh lari. Jadi maknanya mau tidak mau perlu berubah. Jadi sebelum saya nak ke soalan berikutnya Datuk, saya nak mungkin dapat mungkin pencerahan daripada Datuk ya. Kalau kita tengok di sini, reformasi pendidikan itu melibatkan perubahan dalam pelbagai aspek. Contohnya kurikulum. Jadi kalau Datuk melihat kurikulum persekolahan 2027 itu sendiri, mungkin boleh Datuk katakan sedikit bagaimana kurikulum persekolahan 2027 itu, yang mana kita tengok setiap tahap itu adalah pembinaan karakter atau pembinaan watak itu sendiri. Dan saya tertarik dengan satu kata-kata, kita punya pembelajaran ni ada dua, sama ada pembelajaran otak ataupun pembelajaran melalui watak. Jadi minta pandangan Datuk dalam hal ini. Sebelum saya pergi yang salah satu dalam kurikulum ni saya lihat, sebab pembinaan otak ni pada dulu pun kita buat. Ya, betul. Yang kali ini dia khususkan kembangkan ya. Dan dia dimasukkan dalam kita punya kurikulum. Betul. Serentak dengan perubahan-perubahan yang lain. Ya. Tetapi ada satu yang orang yang saya rasa perlu kita fahamkan dalam reformasi pendidikan yang melibatkan kurikulum baru ini, yang perlu diberikan perhatian. Dalam kurikulum baru, saya punya bacaan saya dan juga saya punya komen, saya dapati dia berbeza sedikit, bukan sedikit, banyak dibandingkan dengan pendekatan yang lama. Dalam pendekatan yang baru dalam kita punya kurikulum ini, dia telah memberikan penekanan apa yang saya sebut sebagai salah satunya ya, dia banyak, tapi salah satu yang utamanya ialah dipanggil student agency. Student agency ini maknanya ialah dia meraihkan suara murid. Student voice. Student voice. Ya. Student voice dan juga student agency, maknanya dia memberikan meraihkan suara. Apa makna maksud meraihkan suara murid? Maknanya dia memberikan peluang kepada murid itu untuk bersuara.
untuk belajar dengan cara yang betul-betul dia rasa tidak ada sekatan. Ya. So, jadi bagaimana kita mempunyai pendekatan dalam kurikulum yang memberikan ruang kepada student voice dan juga student agency itu, suara murid itu, merubah kita punya kaedah pengajaran pembelajaran. Ya. Sebab itu sebagai contoh, kenapa kita banyak menggunakan pendekatan yang diberikan salah satu dicadangkan ialah problem based learning. PBL. Problem based learning itu ialah memberikan suara kepada murid, memberikan agensi kuasa kepada murid untuk mengawal pembelajaran, untuk merancang pembelajaran, untuk melakukan apa yang kita panggil meta thinking yang berlaku. Dia belajar, cara belajarnya dia merancang. So yang ini yang diberikan, kalau dulu punya pendekatan kita banyak one way, gitu. Guru kita bercerita tentang pedagogi itu adalah teacher voice itu sendiri. Okay. Jadi kalau kita bercerita tentang guru pemacu reformasi pendidikan itu tadi, mungkin Datuk boleh tambah sedikit. Tadi kita bercerita tentang isu dan cara utama. Jadi Datuk berceritakan tentang student voice, teacher voice. Jadi bagaimana pula guru itu dapat mengatasi cabaran dan rintangan dalam melaksanakan reformasi pendidikan itu? Silakan Datuk. Dia banyak bangsa, tapi yang paling penting kepada seorang guru kalau dia nak seorang pemacu reformasi pendidikan, yang pertama sekali persiapan dirinya kedua, persiapan dirinya kena matang. Bila saya sebut persiapan diri kena matang, dia punya professional learning itu kena berterusan. Maknanya di sini selari dengan apa? Orang kata pembelajaran sepanjang hayat. Jadi professional development itu kena matang. Sebab itu terutama dalam zaman sekarang, dia apa itu kata orang tu, ilmu maklumat dan pengetahuan itu bukan lagi berada di otak manusia. Dengan maklumat semua berada di cloud. Cloud dan maklumat itu di hujung jari. Sebab saya teringat saya teringat sekarang ada satu, kalau dulu kita bincang soal tentang pembelajaran, dia punya filosofi ini, itu dulu ambil pendekatan terus connectivism dengan kita bincang soal constructivism. Connectivism tadi dia punya asasnya macam saya sebut tadi lah, yang walking beri dengan kognitif. Tetapi satu lagi dia sudah ada dipanggil constructivism. Itu sebab kita belajar itu kita memberi makna kepada pelajaran. Kalau kita ikut John Dewey sebenarnya makna itu bukan berlaku di otak tapi juga hubungan. Kan? Sebab itu kata John Dewey, social learning itu kena berlaku. Sebab dia kata pendidikan itu adalah social activity, hubungan di antara guru dengan murid dan orang lain. Yang itu dipanggil supaya dia boleh membina makna tentang kehidupannya, tentang saling dan. Tapi lately dalam berlaku, ini yang saya nak tunjukkan, lately yang berlaku ada satu pendekatan baru yang disebut connectivism. Connectivism ini ialah apa dia? Hubungan yang berlaku di luar daripada diri manusia, di cloud, networking. Sebab itu dia kata, kalau dulu kita menganggap bahawa pembelajaran itu hanya berlaku dalam otak anak murid kita dan di otak kita, tapi sekarang dia kata yang so-called learning itu kita boleh bincang kemudian lah, kita nak kaitkannya. So-called learning itu juga berlaku dalam networking. Sebab itu machine learning itu ada di tengah, dia latih dengan learning, dia latih. Dan kita mesti ingat ya, tanpa kita sadari di cloud itu pengetahuan basic knowledge itu berkembang tau.
Ya. Dia bukan macam library kita. Library kita dulu ada buku habis. Dia statik di situ saja. Tapi sekarang ni dalam networking cloud ini, yang so-called information dan juga knowledge itu dia berkembang tanpa kita sedari. Dia berlaku. Sebab itu dia kata learning itu boleh berlaku dalam diri kita, learning juga berlaku dalam networking di luar itu dalam. So jadi implikasinya apa? Implikasinya yang saya nak sebut tadi kepada yang pada guru tadi kan. Ialah sebab itu professional learning ini kena berlaku berterusan. Dia sebab dia tidak macam dulu kita hanya berdasarkan kepada buku saja. Buku tu orang yang menghasilkan buku tu tidak banyak, tapi sekarang ni dalam tempoh sekarang kita bercakap ini, ilmu tu sudah berkembang lagi cepat. Di connectivism tu berlaku, dia connect dalam networking itu. So jadi sama ada kita setuju tadi itu soalan, tetapi maknanya yang so-called pembelajaran AI itu berlaku di luar daripada kawalan kita, di luar daripada otak kita, tapi berlaku, dia membina ilmu dan sebagainya. So jadi kalau kita guru tidak punya professional learning yang hanya terhad kepada apa yang ada di hadapan kita saja, tidak melibatkan dengan digital learning dan sebagainya, mungkin kita akan ketinggalan. Sebab itu saya punya cadangan kepada diri saya, kepada guru-guru, kalau kita nak jadi pemacu di masa pendidikan ini, kita punya professional development ini kena dimantapkan, yang pembelajaran terus, yang very spesifik dan sebagainya. Dan dalam keadaan sekarang, saya selalu mencadangkan professional development kita, dia mesti very targeted. Jangan semua kursus kita mau hadir. Itu masalah kita kan, kita semua kursus nak ikut supaya tak dapat mata kredit saya tak mau bincang yang itulah. Saya nak bagi tahu manfaatnya, sebab pengetahuan pun banyak. So jadi kita mesti very specific. Jadi kita mesti very targeted, very fokus, yang ada kaitan dengan kita, yang menyebabkan kita membina kepakaran kita dalam bidang itu. Bukan saya kata jangan yang lain, tetapi very targeted. Yang kedua, saya cadangkan benda ini sebab dia terlampau mengatur. Pembangunan profesionalisme ini mesti berbentuk apa dipanggil professional learning community ni kena ajar. Mana cikgu bantu cikgu, PLC lah tu kan? PLC kena diperkukuhkan. Sebab PLC ini kita bukan boleh baca semua benda. Betul. Kita bercakap macam kita bercakap sekarang. Kan? Ada benda yang saya cakap memberikan maklumat. Ada kawan kita jadi professional development tu berlaku begitu. Dia saling melengkapi. Jadi dalam konteks sekarang PLC tu perlu diperkukuhkan lagi. Perlu diperkukuhkan lagi. Sebab ini banyak membantu kita sebagai guru untuk kita menghadapi cabaran. Tadi saya tertarik dari apa yang diperkatakan Datuk tadi, bagaimana guru dapat mengatasi cabaran dan rintangan. Pertama sekali, persiapan diri pada guru itu. Jadi saya tertarik tentang professional development dengan pembangunan profesional itu perlu ada dalam diri guru dan menurut kata sentiasa berterusan. Okey, salah satu yang Datuk tekankan tadi iaitu kita perkukuhkan kita punya PLC lah, professional community ini perlu diperkukuhkan. Sebab kalau betul apa yang perkataan Datuk, kadang-kadang benda tu kita tak ada, rakan kita tahu. Jadi orang kata saling melengkapi. Sebab sekarang ni cabaran yang sangat hebat Datuk, kalau kita bercerita dengan kognitivisme, betul lah saya cakap bisma itu sendiri. Kalau dulu ilmu itu dulu mungkin di era 80-an kita dapat daripada pustakaan, tapi sekarang benda itu berada di cloud, di mana-mana. Jadi makanya orang kata betapa deras pantasnya ilmu yang kita ada sekarang dengan ada AI itu lagi sedih, kecerdasan artificial intelligence, kecerdasan perbuatan yang banyak kita gunakan sekarang ni, ada ChatGPT, DeepSeek dan sebagainya lah. Jadi kalau Datuk tengok itu tadi, lihat apa yang Datuk perkataan tadi tentang AI itu sendiri, ada tak dia punya, kalau kita penonton banyak perlu dia lah maklumat tu, jadi kita akan bagi terus apabila kita nak minta sesuatu.
Tapi dari segi dia punya kekurangan kontra itu, AI itu sendiri, pada pandangan macam mana AI itu sendiri? Bagus, soalan ni bagus. saya nak berikan caution kepada guru-guru. Pertama, kita tidak ada pilihan. Kita mesti memanfaatkan AI ini sebagai tool. Tapi dalam masa yang sama, kita juga mesti ingat jangan overuse. Kita lebih guna Overuse dan juga overdose. overdose tu ubat Datuk. Kadang-kadang kita overdose juga dengan AI ini kan. Ya. Dengan overdose. Sebagai contoh begini, kita balik manusia ini ada dua, ya. Seperti yang saya sebutkan tadi, pembelajaran ini pembelajaran ini berlaku kerana apa yang disebut asas manusia belajar ini ialah social activity, human relationship, hubungan manusia di antara murid dengan guru, murid dengan murid, kan? Jadi hubungan itu dipanggil dengan social activity. Yang ini jangan dibagi kepada AI. Jadi sebab itu guru sebagai apa tadi kita kata pembimbing, mentor, kantoran dan sebagainya, ini peranan dia yang tidak boleh dilakukan. Jadi social activity itu mesti diperkukuhkan, baru pembelajaran murid itu pembelajaran yang bermakna dan memberikan impak yang besar pada murid itu sendiri. Pembinaan watak ini bukan setakat dia punya akhlak saja, tapi cara berfikir dan sebagainya kan kita. Sebab itu kalau dia tengok gurunya malas berfikir, anak murid itu malas berfikir. Bapak murid, anak rengkit. Jadi begitu kan. Jadi jangan diserahkan yang ini kepada mungkin yang berbentuk rutin-rutin itu okey. Tapi ada satu yang saya cukup risau sekarang. Kelebihan AI ini, dia bila kita gunakan AI ini, dia punya kepantasan yang cepat. Kepantasannya dia pantas. Tetapi kepantasan AI memproses maklumat sebagainya dan disimpan dalam dia punya memory AI tu. Kita pakai ChatGPT sebenarnya disimpan semua tu. Apa yang kita bilang tanya disimpannya. Itu cara dia. Tapi manusia belajar tidak macam AI. Manusia belajar ini saya balik kepada kita punya pendekatan kognitivism tadi, kognitivism yang asal tadi, mana kita menggunakan apa itu dipanggil working memory dan juga long term memory. Nah, kenapa saya sebut benda ini penting? Satu, pembelajaran kepada seorang manusia ini, pembelajaran tu memang belajar ini mengambil masa dan suka. Tidak ada belajar ini boleh ambil jalan singkat. Kita belajar ni, proses itu kita kena proses yang kata orang yang berat. Belajar ini memang perlu dilalui. Jadi anak murid kita kena diajar dan kena beritahu bahawa belajar ini memerlukan usaha yang bersungguh-sungguh, memerlukan masa, memerlukan latihan. Jangan apa kata orang tu, diambil jalan mudah, guna ChatGPT untuk menyelesaikan caranya. Yang itu berlaku. Ya, betul. Sebagai contoh yang paling mudah kita buat kerangan, nulis esei, kan kita diajar kan, macam mana kita buat pendahuluan isi. So bagaimana kita boleh sebagai manusia, kenapa kalau kita belajar itu, kita buat kerangan tu berulang kali? Kenapa? Tidak boleh sekali saja. Cikgu akan bagi kerangan ni tajuk ini, minggu depan lain kerangan diperbaiki, semua tu kan. Sebab proses belajar, kalau komputer sekejap saja tu tapi manusia dia mengambil masa kan. Sebab usaha yang berterusan dalam benda yang sama secara cara berulang-ulang itu ialah dia bermula daripada mereka awalnya kita punya working memory, kita ajar dia begitu kan. Tapi bila kita ulang-ulang membuat karangan itu, akhirnya dia pattern, dia menjadi pattern kan, bahasa yang betul, ejaan yang betul, yang ini akhirnya akan disimpan dalam long term memory. Jadi bila cikgu itu buat karangan tentang saya sebuah kereta,
Dia tidak payah fikir panjang lagi. Bagaimana dia buat ayat pembukaannya, ayat apa isinya, semua dia tahu. Sebab itu sudah tersimpan dalam Dia punya long term Long term. memory. Mungkin di peringkat awalnya dia begitu. Jadi tapi bila sudah disimpan dalam kepalanya, barulah dia punya the fast thinking. Dia panggil walking memory-nya itu akan cepat sebab dia pattern itu sudah ada. Tapi kita jadi lambat ni sebab tidak ada pattern dalam kepala kita, benda baru. betul. Jadi untuk membina the long term memory ini, dia kena ambil masa, kena berulang, dipanggil effortful practice. Dan belajar mesti effortful practice. Jangan, sebab itu kalau dulu kenapa kita buat kerja rumah? Kenapa kita berulang-ulang? Sebab supaya dia disimpan dalam kita punya long term Long-term memory. memory. Dia menjadi kepakaran. Ya. Saya beritahu kalau kita bercakap pakaran, orang pakar bercakap, Ya, ya. orang yang pakar dalam bidang kepimpinan Ya. bercakap dengan orang yang baru jadi cikgu. Kita bercakap tu macam kita. Ini pun kamu tidak faham kan? Kita cakap begitu sebab kita sudah tahu Ya. dalam kepala kita. Kita dah Tapi pakar orang benda yang tu. baru tu, Dia jadi blur. dia benar sebab dalam long term memory-nya tidak ada tu. Ya, ya. Ataupun dalam bahasa mudahnya pengetahuan sedia adanya tidak ada. Ya. Itu maksud long term memory. Jadi maksudnya kita punya berhati-hati penggunaan AI ini. Jangan sampai kita bypass proses yang berat untuk kita belajar. Dan kita kena bagi tahu anak murid kita. Ada ketikanya kamu kena buat secara manual, secara analog. Latihan apa semua ni kena buat juga. Sebab apa? Untuk memantapkan. Sama lah kalau kita ambil contohnya, kalau dia belajar menjadi pemain bola sepak, mana dia boleh boleh bypass dia punya proses. Dia boleh percepatkan tapi tidak boleh bypass. Ya. Dia mesti kena lalui juga. Ah, Lari ulang alik. Betul. Supaya dia punya stamina tu kuat kan. Dia mesti tendang bola beratus kali. Itu mesti dia buat sebab supaya akhirnya dia akan menjadi, kalau dalam bentuk kinestetik ni dipanggil, dia menjadi muscle memory. Muscle memory itu dia punya dia tendang tu dia payah fikir lagi, dah tahu dah tendang begini, bola ke sana tendang begini, dia panggil muscle memory. Tapi kalau yang berbentuk abstrak ni dipanggil long term memory juga. Jadi itu dia. Kita tidak boleh lalui proses. Dan yang menjadi kerisauan saya ialah anak murid kita tanpa kita kawal, dia bypass all this process, the effortful practice ni dia jadi akhirnya apa yang berlaku, long term memory-nya tu tidak powerful. Sebab long term memory-nya tu diserahkannya kepada AI. dan dia tidak boleh akan menjadi seorang manusia yang mantap kalau dia punya long term memory. Ya. Sebab ada ketikanya long term memory itu akan memudahkan hidup kita sebagai manusia. Kan? Sebab itu orang yang berpengalaman, kenapa dia boleh menghadapi cabaran, sebab dia punya pengalaman itu, maknanya long term memory-nya itu mengajarnya. Bila hadapan dengan suasana ini, dia begini. Kalau begini, dia begini. Yang itu yang kita mau ajar kepada. So sekali lagi saya punya peringatan, jangan jadikan tool ini mengambil alih proses pembelajaran yang memang berat itu. Kena bagi tahu anak murid kita, belajar memang berat, mengambil masa dan memerlukan usaha yang betul besar. Wujud apa tu Dato'? Long term Long- memory akhirnya jadi pattern Aha. dan benda itu akan jadi kebiasaan dalam diri kita. Saya bagi contoh supaya kita faham kenapa Okey. Jadi saya tutup. Long term memory inilah yang menjadikan orang tu menjadi pakar dalam kepakaran kita, sebab kita punya long term. Jangan buat satu eksperimen pemain catur. Pemain catur ini kenapa dia grandmaster tau? The grandmaster Ya. itu dia cepat buat keputusan, ambil jalan semua tu. Kenapa? Sebab dalam kepala grandmaster tu pattern buah tu sudah ada dalam kepala dia. Ya. Kedudukan buah-buah kan. Dia punya buah catur itu tahu kalau patternnya begini. Kalau pattern begini. Sebab sudah banyak di kepala, sebab dia hari-hari main itu je dia buat. Jadi dia pattern tu sudah ada. Dan dia ada cara belajarnya lah kan. Okey, dia buat eksperimen. Dibagi satu kedudukan buah catur. Dibagi seorang yang
novice, yang intermediate novice ni, kemudian dengan orang yang grandmaster. Orang yang grandmaster tengok terus cepat. Orang yang novice ni ambil masa lagi saya fikirkan, sebab pattern itu tidak dalam kepala dia lagi. Tidak dia jadi dia ambil masa. Okey. So jadi dorang buat sekarang ni, dia buat satu lagi papan catur yang disusun, buat catur itu secara rambang, tidak mengikut aturan urutan dia lah, susunan. tidak mengikut susunan macam susunan yang rambang lah, yang rambang. Kemudian diberikan kepada orang yang novice ini, yang immediate dan juga yang master. Dorang dapati susunan rambang ini menyebabkan grandmaster tu macam novice. So, sebab apa? patternnya berubah. Sebab pattern tu tidak dalam kepala dia. Okay. Pattern tu memang tidak pernah dia jumpa lah pattern ini. Tidak pernah dia jumpa pattern ini. Menyebabkan dia cara dia berfikir tu sama macam orang novice. So jadi maknanya memang pattern tu memang tak ada, sengaja dibuat-buat saja. Jadi dia menjadi masalah. So jadi maksudnya apa? Maknanya bukan kerana orang yang hebat ni, kita kata kerana dia ni intelligent dan sebagainya, itu, tapi kerana dia punya long term memory, dia punya pattern dalam kepalanya yang telah dibentuk dalam otaknya itu sudah ada pattern-pattern tertentu yang menyebabkan dia boleh membuat keputusan yang cepat, yang membantu dia punya working memory-nya dengan cepat. Sebab itu saya tambah sikit, Datuk. Kalau kita guru-guru lama yang mengajarkan, apabila sudah ada long term pattern, dia mengajar tanpa merujuk pada buku itu sendiri. Jadi itu ternampak pattern tu, yang apabila dia sudah bertahun-tahun mengajar berpuluh tahun, subjek yang sama, dapat long term memory dan pattern yang sama, akhirnya dia tak rujuk buku. Itu mengajar dia melalui dia otak dia sampaikan kepada murid-murid dia. Sebab itu dia sekarang dia menghadapi masalah. Anak muridnya rujuk kepada ChatGPT. Ya, betul. Dia masih lagi berpegang kepada dia punya long term memory-nya. Bukan juga outdated lah. Hanya tidak macam tadi lah, macam yang grandmaster berhadapan dengan susunan baru tu. Betul. Pelajar kita, dia boleh rujuk setiap masa kepada benda-benda yang baru. So, jadi ada aspek lain yang perlu dia cepat untuk menguasai bidang ini. Okey, menarik, Datuk ya. Seterusnya, Datuk, kita masih lagi berkaitan dengan guru pemacu reformasi pendidikan, berdasarkan dasar penjitilan itu sendiri. Bagaimana teknologi dapat dimanfaatkan untuk menyokong pengembangan profesional guru dalam konteks reformasi pendidikan itu sendiri? Bagaimana teknologi itu? Teknologi ini dia begini. Dia dipanggil digital. Pembelajaran dalam teknologi ini yang sekarang kalau kita sebut digital ini kelebihannya dia satu, dia punya speed, kepatasannya itu dia pantas untuk kita beromong. Yang kedua dia punya resource itu abundance, resource kepada itu dia banyak terpulang pada desa. Dan yang ketiga ialah yang melibatkan ialah kita punya networking itu semakin luas. Jadi dalam digital learning, sebab itu saya mencadang, kalau dulu pokoknya kita ambil PLC, PLC itu bagaimana kita boleh menggunakan PLC ini supaya kita boleh buat PLC dalam peringkat sempadan. Tapi sekarang PLC, sebab itu saya gerakkan apa sebabnya professional learning network, jaringan itu lebih luas. Sekarang amalan terbaik di Kelantan kita boleh kongsikan. Betul. Jadi pantas. Jadi professional learning community itu sendiri akan menjadi luas dan kita boleh di luar negara dan sebagainya. So jadi memanfaatkan itu digital learning itu. Begitu juga dengan murid. Salah satu kelebihan pembelajaran manusia, salah satu dalam kurikulum baru ini adalah kita mengukuhkan lagi saya tentu skill yang kemarin fikir hebat lah. Bagaimana kita boleh bukan juga bypass, kita menambahkan tool. Sebab saya dah pasti ini sudah dilakukan beberapa guru mengambil keputusan bagus. Sebab murid-murid kita tak boleh juga dia halang menggunakan
digital ini kan. Ya. Sama ada dia gunakan bypass pembelajaran sebagainya tu kan. Macam mana kita mau contoh kalau dia bypass dia proses learning dia cuba bypass. Macam mana kita nak mengatasi masalah digital ini? Okey. Ada satu pengalaman yang dibuat oleh satu guru. Buat karangan. Kita tahu ya. Saya sebuah kereta. 150 perkataan. Kata Kita perkataan. bagi tahu dia ChatGPT sekejap dia buat. Sekejap. Dalam berapa saat saja. Ha? Tak sampai seminit. Tak sampai, dia tak sampai 15 saat pun tak sampai 5 saat dia boleh buat. So, jadi apa yang cikgu ni buat, sebab bila kita mengajar tu proses itu dia nak menemukan higher order thinking skill tu kan. Ya. So apa dia buat? Okey, dia suruh pelajarnya tu, semua pelajarnya tu gunakan ChatGPT untuk menghasilkan Karangan tersebut. Saya sebuah kereta. Tengok tak apa tanya lah kan. Okey, 150 perkataan. Print. Okay. Semua sudah dapat? Okay, dapat. Apa cikgu tu buat? Okey, kamu baca karangan ini. Cuba kamu fikirkan di mana cara untuk memperbaiki karangan supaya lebih baik. Di mana kamu rasa dia punya ayat tidak bagus? Di mana kamu rasakan kalau kamu nak ubah macam mana? Faham maksudnya? Ya. So jadi dia activate the human punya creativity. Tapi kalau dia anggap bahawa apa yang dibuat oleh ChatGPT itu yang the perfect, yang sesuai untuk semua orang, jadi kamu rasa kalau kamu diberi peluang untuk mengubah karangan dia itu supaya jauh lebih baik dan sesuai dengan keperluan kamu, bagaimana kamu ubah? So kan itu cara teknik itu saja. Kan dia menggunakan juga. Ya, betul. Dia ChatGPT. Sama dia perbaiki karangan tersebut. Tapi dia pastikan nak muridnya itu supaya lebih kreatif, lebih mempunyai higher order thinking skill, dia kritikal dan sebagainya, dan untuk mengubah sesuai itu. Oh, itu kan jauh lebih baik. Ya. Mungkin akhirnya apa? Murid itu tahu, maknanya cikgu punya pattern ini, dia tak halang kita, tapi dia buat cara yang lain untuk so, jadi itu maksudnya. Akhirnya nanti mungkin fikir bagus buat sendiri daripada gunakan ChatGPT. Bukan bagus buat jadi satu hal. Bagus, tapi maknanya dia boleh guna, tapi akhirnya kita yang itu bukan itu yang dia dalam belajar yang kita mau kan. Jadi bagaimana dia membina sendiri. So jadi maksud saya ialah apa ni, digital tool ini dia macam parang lah, boleh saja dia bunuh orang, boleh saja kita buat kayu, terpulang pada kita. Tapi itu saya kata inovasi dalam cikgu sebagai pemacu reformasi pendidikan ini, bagaimana dia melakukan inovasi dalam dia punya pedagogi itu untuk memberi manfaat kepada anak murid. Dan banyak cara. So jangan terlalu obses, overdose dengan overuse dengan penggunaan tanpa kita secara kritikal untuk memastikan tujuan sebenar pembelajaran itu apa, untuk membangun minda murid itu. Terima kasih Datuk atas penjelasan cukup menarik. Jadi saya rasa ini mungkin soalan terakhir kita sebab masa pun tengok mencuburi kita. Jadi soalan terakhir Datuk, apakah indikator kejayaan yang relevan untuk mengukur impak peranan guru dalam reformasi pendidikan terhadap pembelajaran murid dan sistem pendidikan secara keseluruhan? Silakan Datuk. Dia dalam pendidikan ni pada saya lah. Kita boleh bincang KPI banyak apa benda, tetapi akhirnya kejayaan kita sebagai guru, sebagai pemacu perubahan, akhirnya dia akan balik semula kepada hasil yang sebenarnya. Siapa? Kepada anak murid. So, sebab itu kita bincang macam mana pun. Yang lain itu hanya dia punya indikator proses. Kan? Indikator proses, tetapi indikator sebenarnya kemenjadian murid. Kemenjadian murid. Kemenjadian murid itu yang menjadi indikator sebenar kepada proses pembelajaran dan pengajaran. Sebab ada murid sudah sikap wataknya, akhlaknya, ada sebagai seorang murid yang kita kendaki.
sopan santunnya, hubungannya dengan gurunya, dengan kawan-kawannya, itu indikator cara bercakapnya. Kemudian itu dalam pembelajarannya, critical thinkingnya, creativity thinkingnya, dia punya hubungan kemanusiaannya, yang itu. Sebab itu dalam pada saya sebab itu dalam proses dalam pembelajaran kita dari masuk kurikulum kita, dia sudah memula memasukkan assessment yang bukan sekadar assessment ujian yang nampak, tetapi ada juga aspek-aspek lain dari segi emosinya, dari segi hal-hal lain, dari segi moral, akhlak dan sebagainya. Perlu ada juga indikator itu yang kita boleh lihat. Tetapi pada saya yang akhirnya yang nampak itu ialah murid itu sendiri secara kelas. Ibarat kalau kita punya anak, kita tahu sebenarnya ibu bapa itu dia tidak pernah gunakan peperiksaan, tidak pernah gunakan ujian bulanan, tapi dia tahu anak itu setakat mana dia punya perangai anak. Begitu. Sebab itu guru dengan murid ini dia hubungannya itu yang paling penting. Jadi pada saya itu di kejayaan sebenarnya. Sebab itu kita kena cakna dengan keadaan murid kita dan progres. Terima kasih Datuk. Jadi mungkin saya minta Datuk untuk rumuskan 1-2 minit tentang tema hari guru kita, iaitu guru pemacu reformasi pendidikan. Silakan. Seperti yang saya sebutkan tadi, bila kita sebut pertama, bila kita sebut guru sebagai pemacu reformasi pendidikan, kalau kita tanya soalan yang terbalik, apakah AI boleh jadi pemacu reformasi pendidikan? Kita kata tak boleh. Kenapa AI tidak boleh sebagai pemacu reformasi pendidikan? Kerana mendidik anak murid kita ini, dia bukan sekadar kita facilitate pembelajaran, tapi kita juga jadi pemimpin, jadi mentor dan teladan yang membentuk akhlak karakter murid itu. Yang ini tidak boleh dibentuk oleh AI. Sebab AI dia tidak menekankan kepada soal hubungan kemanusiaan. Hubungan kemanusiaan ini melibatkan kita dari emosi dan sebagainya. Dia hanya lebih kepada bagaimana proses pembelajaran yang dipercepatkan dengan menggunakan intellectual proses itu saja. Tapi kita bersedia itu. Sebab itu guru sebagai pemacu itu maknanya dia holistik. Pemacu reformasi itu sebab perubahan yang holistik, bukan satu aspek saja. Yang kedua, bila kita sebut kepada pemacu reformasi pendidikan ini, kalau kita merujuk kepada kurikulum kita, basic kepada kurikulum baru kita ialah diberikan student voice, student agency, dan meraihkan anak murid kita itu dia adalah responsible kepada pembelajarannya, dan itu kita kena pastikan itu. Dan untuk itu berlaku, dia punya prerequisite-nya, guru mesti juga diraihkan dia punya suara. Dari segi kepimpinan di peringkat sekolah dan juga di peringkat PPD dan GTN itu perlu meraihkan teacher voice, berikan support kepada guru kita untuk melakukan inovasi, melakukan perubahan yang boleh membantu mereka meningkatkan kualiti pengajaran pembelajaran. Tapi kalau kita halang dia punya suara mereka, tidak memberikan support yang sepatutnya, teacher voice tidak akan berlaku. Bila sudah berlaku, tidak mungkin student voice akan berlaku. So dia ini. Dan yang terakhirnya, memanfaatkan kita punya digital learning, alat-alat teknologi, AI dan sebagainya sebagai tool yang boleh membantu kita mengukuhkan proses pembelajaran diri kita dan juga pembelajaran mereka. Itu dia intipati kepada guru sebagai pemacu reformasi. Jadi terima kasih Datuk ya. Jadi apa yang saya boleh simbolkan, Datuk sebenarnya kita punya Sembang Santai GPT yang mana kita membicarakan tentang tema hari guru tahun ini, iaitu guru pemacu reformasi pendidikan. Jadi guru mainkan peranan yang amat penting dalam menjadikan sebarang usaha reformasi pendidikan. Guru-guru bukan sekadar pelaksana, tetapi merupakan ejen perubahan yang dapat secara langsung mempunyai kualiti PDP, khususnya di bilik darjah. Jadi sekali lagi Datuk, kami bagi PI Bincang Sabah mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Datuk kerana sudi bersama-sama dalam Sembang Santai IGP3 ini.
Sekali lagi saya ucapkan juga sahabat raya maaf saya batin. Dengan itu saya akhiri sembang saya di video ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk. Waalaikumsalam. Terima kasih.